Bonsoir monsieur, alors je vous présente le deuxième exercice, celui du suivi d'Ambadou. Au début j'ai commencé par mettre mon DT, initialiser mon DT, j'ai mis à 0,01. Après ici j'ai implémenté toutes les données que j'ai dans l'exercice. Par la suite j'ai défini trois fonctions. La première j'ai de x, la deuxième celle du correcteur, pour le correcteur, et la troisième pour dessiner l'ellipse. Et ensuite j'ai utilisé la boucle for pour la simulation. Et là, quand je viens exécuter, ça va nous donner, pardon, donc voilà, ça va, voilà. On remarque bien que l'ellipse grandit de plus en plus après chaque itération. Et puis c'est tout. Je vous remercie pour votre attention et à vendredi.